Nzama ya mbunge nene ya maũndũ ma kĩw'ũ nĩyaweta waki wa mũlati wa silanga mũnene wa Thwake oyu nĩ mũviku kĩlungu kya 90 ĩũlũ wa 100, vala kĩmanza kya bilioni 4.4 ivathĩtwe mbanjetinĩ ya mwaka ũũ nĩ kana kũminĩa ũthũkũmi wa phase ya mbee ya kũtw'ĩkany'a kĩw'ũ silanganĩ ũsu. Mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ Kagongo Bowen na mũyumbe wa Mwingĩ ya ĩũlũ Engineer Paul Nzengũ nĩmaweta ĩngĩ mbanjetinĩ yũkĩte vakendeka bilioni 3 sya kũũngamĩa ũthũkũmi wa phase ya kelĩ ya waki wa silanga ũũ. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Kagogo Bowen, na ũla nĩwe mwene kĩvĩla nthĩnĩ wa nzama ya kĩw'ũ, ũnyithya wa mĩũnda, ũthwii wa ũkanganĩ ũndũ ũmwe na masilanganĩ manene mbungenĩ ya katĩ, nũweta kwĩanana na maũvoo ala maĩkĩĩthĩtye ĩtina wa kwĩthĩwa matambũkĩte ta nzama ĩĩ ya mbunge kũkunĩkĩla ũthũkũmi silanganĩ ũũ wa Thwake. Ũthũkũmi oyu ũvikĩte kĩlungu kya 90 ĩũlũ wa 100 wangĩ kũthela, na silikalĩ nĩvathĩte silingi bilioni 4.4 sya kũminĩĩa ũthũkũmi ũũ nthĩnĩ wa mwaka ũũ ũkĩte wa silikalĩ. Thwake is almost 90% complete in terms of the main dam, and it has faced some financial challenges, but now we try to allocate some more money. Like this financial year 2024-25, we have allocated almost 4.4 billion towards completion of phase one of Thwake, which is the main dam. Ateo ũthũkũmi ũũ wathela, wĩa ũla ũkwatĩĩa wa kũthesya kĩw'ũ kĩĩ no kana kũtũmĩka mĩsyĩnĩ, kũseũvya mĩvangĩlyo ya ũnyithya wa mĩũnda, vamwe na kũnyaĩĩkĩsya ene nthĩ, wĩthĩwa w'onthe ũyenda ininĩva budget ya silingi bilioni 3. After building the dam, the water has not reached the people. So we still some additional, say around 2.5 to 3 billion for the water treatment plant and more additional also for the pipeline. That's going to phase two. And then thereafter now going to phase three, which is irrigation and hydro. But the most important thing is to complete the dam and then the water treatment plant to distribute water. Paul Nzengũ nĩ mũyumbe wa Mwingĩ ya ĩũlũ na nĩ memba nzamanĩ ya maũndũ ma kĩw'ũ, na nĩwaweta ũtee na ũthũkũmi silanganĩ wa Thwake nũsukumĩte silikalĩ e ngũũ nũũ vyũ yĩkĩĩthye nĩendeea na ũthũkũmi silanganĩ ũngĩ mweũ wa Grand Force kũya Kitui na kaũndĩnĩ mũtũi ya Tharaka, no kana kũĩkĩĩthya onasyo ilovia sya ũthũkũmi silanganĩ ũũ sinakwama. Ũkamba mũno nĩtũtonya ũneenea Grand Force Dam, ĩla ambapo ĩ katika program ĩla ya president ĩkwĩtwa PPP. Na yu katika stage ĩla ĩvikĩte, nĩnamanyie kana nĩmanakwatanĩie na contractor kana partner, wĩthĩe o mĩtũkĩ nĩtonya kũ roll out project ĩsu, wĩthĩe nayo nĩyambĩĩa, nĩ kwandũ wa kũtethya Akamba, Athaaka na Akenya ala angĩ. Aa elĩ nĩmaĩthya vanene kwa budget ya maũndũ ma kĩw'ũ kwĩthĩwa yĩendee na kũtheea kũisianĩw'a na ũndũ kũnailye silikalĩnĩ mbĩtu, o na kũtw'ĩka nthĩ nima ndĩnonie ũndũ kĩw'ũ kĩtonya kũete mũisyo kwa ene nthĩ ĩla kwaua mbua nene. Apart from, say, the bigger infrastructures or ministries like roads and even agriculture and health, water still requires a close to almost 1.5 trillion to pay pending bills and to complete stalled projects. Nĩtũkwona budget ya kĩw'ũ ĩendete ĩtheete vandũ va kwambata, tondũ navu ĩtinanĩ, myaka ĩlĩ mĩthelu, tũneethĩa na budget yũkĩte ũvika mbilioni 80, na yu twĩneenea mbilioni 60. Kwoou voneka ve na thĩna wa kũfund kĩw'ũ, na mũno mũno ĩta yu kũneethĩwe na floods. Kũndũ kwingĩ nĩkũkwenda dikes, nĩkũkwenda syĩndũ sya flood control, nĩkwenda kwakwa dams, nĩ kana mbua ĩngĩ yaua, wĩthĩe kĩw'ũ kĩyĩthĩa na damage ĩla kĩneethĩwe nayo. Lakini vate mbesa kũkethĩa na challenge. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka.